السلام عليكم كلكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. اليوم غادي نصور لكم une salade russe. Donc on va aller en Russie aujourd'hui. On va faire une salade de betterave aux noix et aux œufs plus de l'ail. Donc pour ça on a besoin de betterave misloka, de noix qu'on va mettre à l'intérieur, de cerneaux pour décorer. J'ai eu de la peine pour faire des cerneaux sans les casser. Et on va faire de l'ail. Et on va faire, voilà, les œufs pour décorer. Et on va faire une mayonnaise. Une mayonnaise différente de celle qu'on avait faite la dernière fois avec la moutarde. Dans celle-là, il n'y a pas de moutarde. On va mettre du vinaigre chaud. Et on va le tourner. Un peu de sel et tourner encore. Dans la mayonnaise avec la moutarde, on met les jaunes d'œufs. C'est l'œuf entier. Maintenant, on va mettre de l'huile. فوالا البنات، صوبت لا مايونيز هنايا خليت شويه باش نضربها من بعد باش تكون تطلع اكثر. دابا غادي نحك الباربه، غادي نحكها في الحكاكه. دونك درت باربه الواحد نصهم دو. فوالا فيها تقريبا 200 غرام الوحده. Ça dépend de ce que vous avez à manger après. Vous mettez une grosse ou une petite par personne en fonction de ce que vous allez manger après, parce que c'est quand même riche. Il y a des œufs, il y a des noix. Voilà. Donc on va mettre de l'ail. Alors l'ail c'est selon goût, mais sachez que l'ail en cette saison il est plus que demandé. خصوصا انه j'ai appris hier en plus de toutes les vertus اللي عنده انه اللي كيفي فلويديفي لو سان. دونك هذيك الكورونا المصيبه اللي تدير لي كواغولاسيون سانغين باش تخنق الريه. il faut pas lésiner en ail. Voilà, c'est suffisant. C'est suffisant comme ail. Maintenant je vais couper ça en morceaux, parce que ça va être à l'intérieur. Je vais mettre ça ici comme ça باش تطلع هذه تبقى تبان. Il faut mettre une bonne part, ça doit être, je sais pas moi, عرفت حيت كان بزاف متعطينيش لو بوا اكزاكت، تبان لي ثقيله حيت هو راه خفيف الكركاع. او الاخوات اللي كانوا معنا اللي ما لا راهم كاينين، الاخوات العرب منى ومها ومروه عين جمل.
غادي نزيد نضرب دابا هذا باش يزيد يطلع مزيان. ها هي لا مايونيز البنات، غادي ندير البندوز طعمها زوين. هذه تتجي بحال حتى تجي احسن من لا فينيغريت. دونك دابا غادي نخلط كلشي، الثومه مع الصوص مع الكركاع والبربر. في الشرق تيقولوا لها البنقر. وسمحوا لي الاخوات اللي ما قلتش سمياتهم كاملين، جو سي كنعرف بلي كاينين بزاف. On va mettre dans le plat de service. Oui, c'est bien mélangé. نقطعوا هاد البيض على 4. هي الا كانت لاسيت البلات سيرفيس مدور غيجي احسن. فوالا. الوغ درت لهم هادو هكا، شي على وجهو شي على ظهرو. ودابا غادي نزوقوها بالكركاع. Je vais d'abord mettre entre les œufs. Ensuite ندير في الوسط اللي بقى. Oui, j'ai oublié de vous dire que la mayonnaise faite de cette façon, comme le vinaigre était chaud, il faut attendre qu'elle refroidisse pour qu'elle باش تقصاح. il faut attendre qu'elle refroidisse باش تقصاح. ها هي شفتوها، انا حيت درتها tout de suite. فوالا ها هي قاصحه. voyez, c'est plus solide maintenant. حتى تيبرد الخل وتبرد هي لا مايونيز اللي درتو عاد تستعملوها. انا استعملتها فيت كانت باقا شويه ليكيد. دونك بهذه الطريقه خصكم تتبرد، لان انا دابا ملي دقتها لقيتها باقا دافيه. ها هي لا سالاد ديالنا لي تري بون، سورتو الثومه مزيانه بزاف دابا في هذا البرد. كنتمنى تعجبكم هاد لا سالاد، وكنقول لكم ما تنساوش لي لايك، وفي امان الله وحفظه.